Pantian cinaritanan kaya mangké, kawéntenané ring Pasar Intaran, para pedagangé jeg suba siaga. Nah, kéto suba. Wah, siagayang, siagayang Bayu. Aduh, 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 pengen kéné. Né bot né bakal adep amat ini, né bakal. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Aduh, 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 aduh. Ya kelangsehang. Mai Wayan-wayan ngalih, ngalih, ngalih. Déwa Ratu pang sing lantang ai, iraga lakar ka Peken Intarané. Aduh, né mara sajan mupu di tegalé to. Séla umbiné kanggo kuintal banget. Né, né, né. Aduh, né melangai ulung tuaké, ulung tuaké. Nah, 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 srepetang, srepetang. Ah, aduh. Nah, nah, nah. Bero-bero nyamplin sidang beling nang golokan singkal gading teras cicing ruang-ruing baluan lili komleng cino kobeng anggut-anggut. Tak tok kayu kepek tomplok toké. Toké. Wah. Kondéng apa wah? Toké cang, toké cang, ada toké cara kecang. Toké ci, toké ci, ada toké cara ci. Loh. Tai belék tokéné kok tiang terus apa? Toké apa mamah tai belék? Jaja lemah-lemah. Maksud tiang tokéné cepok mai, tokéné cepok ngamah kema, Pak Jodet sakit gedé apa ya? Béh, tumbén cang nepuk ci mbok banci sakit gedé sakit. Maksudné tiang tumbén ketemu ajak Pak Yan Jodet. Tuh, Ki Jogen ya melali-lali. Nostalgia dané. Oh, iya. Kenangan-kenangan pidan. Kenangan. Melali. Melali kemu mai sambil ngayah inget ci pidan tuh. Cang lali masih lali. Lali kan? Lali luli lali deng kan. Lali luli lali deng kan ni anggon momen jani ni. Jadi ci momen. Momennya apa? Ini berkesempatan jani kebangkitan, mulailah Printing Mas menata diri untuk kembali bangkit. Oh. Inget tugas pidan, tugas pidan inget dan. Sanggaran Printing Mas apa ya? Apa? Men sanggaran tuh itu dong maksudnya sanggar. Sanggar seni. Seni, tari dan tabuh. Printing Mas. Tuh, iya. Terkenal pidan. Terkenal. Ngalih, ngalih paragina. Cara ngomong ya, Ci, harus yang pil nih. Loh, pragina. Ya, ngalih pragina topengan man. Wayang pragina topeng. Pragina topeng, topeng man. Ada. Ada. Pragina wayang. Ada. Ada. Oh, wayang kulit ada. Pragina itu sing mesti pragina, dalang ada. Dalangan kulit ada. Dalangan. Apa? Dalang, jenengan bungut ci bas lantang tuh. Aja lemah cenik di lantang aja bungut ci deh. Napa ada bedane jelemane bawa bunguté lantang gitu. Ah, cocok, cocok, cocok. Beda. Dalang. Dalang wayang kulit. Kulit. Dalangnya kan mekulit, Mas, ya. Mau. Boketo. Apa lagi, Cibin? Ngalih paraimbon. Prembon. Hah? Prembon sing paraimbon, eh. Prembon ada. Ada. Ngalih tabio, tabio Gamelan mana ya? Oh, penabuh. Penabuh. Tabuh, penabuh, penabuh, penabuh. Tabuh gong kebyar ana. Saka gong kebyar. Gender ada. Ada, Semar Peguling ada, pesantian ada, dagang banten ada, dagang nasi ada, dagang kopi lengkap. Ala besik jani gen sing alih. Arja Muani Printing Mas tuh terkenal sampai ke Banyuwangi kok, Dinga. Pidan, pidan. Jani dah ngalih arja. Nah, engken. Oh, melinggih di rong telu. Ngomong ya dua kena. Preginane bangko telu. Bangko. Nah, api kasar yang penting dalam hati sing kasar. Ci hormatan bedik. Ih, hormat pregina ba melinggih di rong telu aja telu. Terutama kan condong apa mati? Condongan. Oh, di rong telu. Nggih. Begitu limbur. Limburan mati. Limbur sing limburan. Nggih. Begitu dijusul langsung mantri tua. Mantri nak ba tua kan iya benane sing malu ah, mati oh, mendaftar. Jani mantri buduh ba tua masih. Ba tua tuh nak. Ba dadong-dadong. Hah? Mantri buduh ba dadong-dadong jani. Mantri buduh lantas orang buduh sing tawang masih. Orang buduh. Ane calon kal mati jani tawang ji. Apanya? Disarai. Ratu Betara jaji ping srengeng panggondong 27 ya. Engken maksudnya? Disarai itu nak memang ya mbok mati tapi ben numitis. Ade ngasan. Numitis dadi nak Jawa tai belek apa ya? Oh, dadi disarai ya numitis pedagang tai belek. Pidan banyol sajan lamun sing misi disarai pidan sing ada nak ngupah Arja Muani ya. Jelas tuh. Paling lucu di dunia ya. Heeh. Makanya ci matur jani ngene. Jani asane po nengal-nengalan ya. Sin. Hah? Sin lucu. Lucu ah. Lucu. Makanya matur jani ki Ida Dane. Ida Dane sane wenten mangkin ring sisi barat center niki, niki mumpung kebangkit Printing Mas. Nggih. Kayang ni tan Arja Muani gaya neng. Lelen gaya neng. Dune terobosan baru. Ane terbaru, ane lebih luwung ki Arja Muani. Apa kira-kira ya, Gai? Hah? Apa kira-kira yang cocok nih, Gai? Rahasia, ada nak ngupah apa sing? Lo lah utang malu. Kene carane lamun sing ada nak ngupah, dijo ada penjor baru mejujuk. Hah? Ya nak melaspas nak modalin cek kemo gen nambah pakaian langsung mepayas. Lamun mbok tepuk aja panitia ada pergino, aduh, ulahan dana dek pang payu mung ngigel ya, wah, tai belek. Masa? Au, yang nyak ning ujung penjor tuh ada nang ngelah gae dagang penjor nah situ. Nyo deh ci ngupah. Langsung ngeburuh milu ngae penjor. Sing bohong ki ngigal. Tapi tenang ya, ide kreatif sama seperti Denpasar. Denpasar. Denpasar yang berwawasan budaya selalu memiliki ide kreatif dan inovatif, kadang gitu. Inovatif luar biasa. Tahu ya. Carane, Pak. Nih, oh, ini lah anak buah nih. Loh, anak buah nih, tiang nih anak buah. Oh, nih dagang-dagang nih. Dagang nih konyang anak buah tiang. Berarti nih cang lah anak buah. Oh, sampean ada apa-apa? Biasa, kan yo. Hah? Cang sing dagang sampean mah. Loh, pian ada. Tai belek ngerti ya? Cin, cin, cin. Ngadep tai belek, Ben. Aduh, kok tai belek. Maksudnya, Pak Codot ada apa-apa, anak buahnya mbok siap adepan apa? Gitu, sing, gitu, sing. Cai, ci ngomong malu. Ci dagang apa anak buah ci nih? Loh, ini anak buah nomor satu. Apa tuh, apa tuh? Ada buah biu. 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 Nyanan ada nak dot kan godoh kan meli biu. Oh. Nah. Ci apa ada? Godoh. Ada nak dot kan godoh kan godoh beli masa biu beli. Lengah gitu. Nah, yang penting kan ada usahane cang adep. Apa? Bas. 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 Oh. Ci apa adep? Nasi. Sing nak untuk ngae jajo apem, yanan bas untuk ngae jajo apem, sing nasi. Oh, ci apa adep? Tepung. Kan ngae jajo apem kan perlu tepung, masa bas beli ya? Biar ngalih selip tuh. Tepung. Berarti dagangan Pak Jodan ya laku duluan ya. Makanya jadi kini, cang adep jukut. Jukut apa? Kangkung. Ada pelecing tuh. Ini pelecing. Oh, lengkap nih. Cang adep capcay. Capcay, cap jempol apa cap? Aduh. Tai belék, nah, kéné carané. Ngitung, nah, ci ngitung. Apapun dagangan kita, yang penting saling bantu. Saling bantu. Terus saling juang, tongos apa tongos nak bawa masing-masing. Pasar itu, apalagi di Denpasar, terkenal pasar. Ci, inget, Ci. Ada pakar pasar terhebat di Denpasar tuh. Pasar terhebat? Terhebat yang diapresiasi dan diberi penghargaan oleh Menteri Perdagangan tuh. Waduh, di Sanur. Pasar Intaran. Oh, ada Pasar Sindu. Pasaran Sindu. Wah, pasaran. Pasar Sindu. Pasar Sinduan ya. Oh, tapi ada yang lebih hebat lagi, yang tradisional tapi tertata kekinian, modern. Revitalisasi pasar. Betul. Pasar apa tuh? Pasar. Pasar apa? Pasar apa? Pasar apa? Apa pasar? Pasar Badung. Loh, oh, Pasar Badung. Nah, nyén masaut. Pasar Badung tuh Dadong masaut ya. Hah? Dadong masaut. Yang udah. Ya itu negara. Oh, liu nyemak gaé Dadong. Sing dadi kéto ngomong liu maan gaé. Dadi pendalangan iya. Dadi dalang. Atau, Bang? Aja. Dadi dadongan iya. Dadi dadongan, dadi dadong. Pokoknya mulih iya, apa didian ngléak dini. Aduh, teko, teko. Ini artinya yang ngelah kebebasan hak prerogatif ya tuh anjing. Bén ia negak ditu, bén ia negak mai, bén ia ke belakang, ngicep bang, ia ngurus. Mumpung nu ajak ci, bén mani matinya ajak ci tinggal lu. Wéh, Dadong sakit. Apa nih? Waduh. Pak Mantri pasaran teko ya. Ada, ada, main lu, Ci. Apa, gini, gini, gini. Main lu. Gini, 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 gini. Dah, Pak, Pak, cang sing bani, Pak, ajakné. Adi gitu. Bunguté patuh. Bungut patuh turu langin. Nih, gini, gini. Ada apa nih? Ada apa? Sing ada apa, Ci? Adi, adi, sing ada. Ada apa nih? Sing ada apa? Ten wénten napi ya, Pak Mantri Pasar. Niki tiang persiapan mau dodolan nang pasar. Kal ke peken. Kal ke pasar. Ini di apa? Ini di pasar. Makanya yang ajak latihan teko nak main. Aja, nih cang pang lima aja cepok kan kau. Tapi cepok tapi cang benah. Mana wé? Nih ada apa nih? Dia mah takon ada apa nih? Wih, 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 wih. Wih, sing cepok aja lah nih, Mai. Oh, nak tua ya, tuan itu. Ngawak, ngawak, Ci, ngawak. Ini nyala, nyala. Sing, sing tadi pura waduh jangan tua. Yang cang lah, nak kena buat kulit cepek sana sih. Wéh, memang lucu tadi apa nih? Wéh, sebenarnya itu tadi apa? Eh, Dong. Iya, dadi mantri pasar. Hah? Ah, kalau tongosnya benarnya besok kan di pasar. Emang wani orang dadi mantri pasar nyén maneska ya? Iya, jadi dia ngangkat iban. Mana lu, eh? Ya, saya ada persetujuan ada nih. Tadi, ya, gini. Ada. Nah, pokoknya itu Upin lepri kan, coba Upin. Ci salah. Coba. Memang. Nah. Apa tuh? Apa tuh? Oh, ya parkir, parkir. Baru mantri pasar ajak parkir. Apa sih sebenarnya? Wéh, sokir. Ci dadi mantri pasar, ci dadi mantri pasar ngujang ngitung parkir. Yé, orang kap. Penasaran dagang tadi mantri, mantri penasaran kan? Pasar. Tadi juru parkir. Juru parkir. Yén sing adon. Yén adon, nah. Sama Luci tadi juru parkir, bo man anu, man ijen sih ada PD perusahaan. Si, sing ngabo ijen, ngujang ngabo ijen. Tadi tukang parkir dia ngapa? Apa tadi dah? KTP. Oh, KTP kau nih. Tapi kita KTP. Nah, cang, cang, memang nih, cang, tukang parkir dong, ngabo tanda bukti parkir, karcis ada. Karcis ada, ada KTP, jeneng nih. Ajan bukan cupit patuh, seneng apa? Pesekan sih menyetor ke PD parkir. Ya, suba terus. Iya. Iya. Memang PD parkir tidak kedua. Nah, tidak mau PD parkir. Memang PD parkir. PD parkir. Memang sing. Sing. Orang dong. Sing betakon apa ada orang? Kenapa tawa gitu? Kénkén ci. Nah, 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 nah. Ada, ada pendapatan daerah. Ada pendapatan daerah. Daerah mendapat apa? Daerah kan mendapat pembangunan. Contohnya jalan, got, gang. Bangun jalan nih. Tuh, jalan bangun sing lain tuh. Engkén. Wéh. Engkén. Nawang tén cicing. Ah. Nawang. Wéh, latihan bogét tadi cicing sudah, Wang. Aduh, gelap nih, sudah, Wang, cicing. Tumpal nasib entai cicing, mana bahasa. Sing kéto sautan ya, coba. Dadah. Nawang tén cicing. Nu ben bedik ngidih. Maksud cicing ya tuh. Hah? Jawabannya Tato kan jadi tén cicing. Yo nakonan berarti yo dot kan tén cicing. Lemaleng cita dadong tén cicing. Angkatlah tén cicing kan ulah liau. Wéh, ngujang ramang tén cicing. Yo, tén blek, Pak. Eh, ampura, ampura niki. Eh, maksudnya ngomong-ngomong masalah tai. Oh. Apa, apa? Apa? Mas yang bang ramang ya, ngomong-ngomong masalah tai, ayo kita meju sama-sama. Aduh, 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 jangan, jangan seperti itu, jangan sembarang. Tak boleh, tak boleh. Tak boleh, kita Tak boleh, kita harus menjagakan kebersihannya. Kebersihan. Ya, kebersihan itu dijaganya. Ini nyaga. Nya, nya. Ini nyaga. Nya. Nya, nyaga. Oh, kan kita dulu. Yang ada nya aja kan, tapi nya kan baju. Duh, duh, duh. Kene, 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 kene. Ini dia aja, ini yang babang, bang, yang motor lu. Kene, kene, kene. Ini nak kal ke pekan, lan ke pekan malu. Nah, dah, dah, abang dagang, eh. Ah, cai dari tugas beresmi, cai dari pasar desa apa pasar perusahaan daerah, kita malu, nah, ada di model pasar tuh liu. Maksudnya gini? Ya, mantri pasarnya perusahaan daerah apa pasar desa? PD maksudnya? PD apa? Perusahaan didian-didian. Kepala cang mungut kok. Ini masuk wewengkon Desa Intara. Oke. Kene, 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 kene. Bakal jalan ke pasar deh, Bapak nih, Pasar Intara nih, me, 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 lan, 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 lan. Jalan. Ayo. Nah, nah, nah. Nah, masih di pasar rumah gitu. Asal rame nak belanja kan tuh, anggon wong ya. Dagang luluhnya, Bang Mesu, pedagang.